sneachta bán thart ar a cheann. Sin é Booley ag imeacht leis síos. Éistigí anois agus féachaigí, seo scéal faoi Booley 'gus a chairde. Booley, Booley. Booley, Booley. Booley, Booley. Booley, Booley. Uair amháin eile bhí an bleachtaire Sam Sleán i ndiaidh stop a chur le pleananna an rógaire sin a. Is iontach an leabhar í seo, is breá liom scéaltaí faoi Sam Sleán, ach níl Al Bóbó ag dul a thabhairt isteach go fóill. Tá sé ag leanstan ar aghaidh lena chuid rógaireachta neamhspleách. Tá Booley Liathróid sáinnithe thuas ansin sa gcrann. Bhí sé ag iarraidh a liathróid a fháil ar ais. Agus anois tá eagla air teacht anuas. Coinnigh greim! An dréimire, sciobtha! Titfidh sé, Booley, ní sciobtha, Booley, ná. Ní bheidh muid in ann! Ó! Booley Liathróid, bhfuil tada briste? Ní shílim go bhfuil. Booley Foghlaer! Booley Foghlaer? Bhuel. Booley Foghlaer! Sam Sleán! Mise an bleachtaire Sam Sleán! Ach muise Booley Foghlaer! Ach aithním tusa! Aithníonn gan dabht nach mise Booley Bád! An b'shin an t-ainm atá tú a thabhairt ort inniu? Ha ha! Coimeád tú féin a ghasúir! Tá Sam Sleán cliste! Bhuel, tá mise ag imeacht liom ó dheas anois. Caithfidh mé a fáil amach goidé atá ar bun ag an rógaire sin, Al Bóbó! Ach Booley Foghlaer! Éist leis. An dtuigeann tú, fuair sé buille ón gcrann agus tá sé scaipthe ar fad. Amharc an rud a fuair mé in aice leis an áit a raibh Booley Foghlaer ina shuí. Al Bóbó in aghaidh Sam Sleán, leabhar bleachtaireachta é. Sin é! Ceapann Booley Foghlaer bocht gurb é Sam Sleán é. Níor cheart dúinn aon argóint a dhéanamh leis. D'fhéadfadh sé a bheith contúirteach. Más sin é an chaoi, tá plean a'msa. Féach ormsa, Booley. Bithiúnach ceart anois mé, nach ea? Ó, cinnte! Rachaidh muid ag cuartú an dream eile. Matey! Nár dheineadar an-jab go tí Booley Mamaí, ha? Tá gach rud leagtha amach anseo díreach mar a bhí sé sa leabhar bleachtaireachta a bhí ag Booley Foghlaer. Rinne tú jab iontach ar ígdiú Booley Mamaí. Bíonn tú plámás i gcónaí ach is maith liom an croiméal. Sea, bhfuil gach duine réidh? Gach duine? Bhuel, beagnach, mar le gach rud atá sa leabhar seo a fhoghlaim tá go leor ama ag teastáil. Fanfaimid anois go dtiocfaidh sé. Ag cuartú an rógaire Al Bóbó. Sílim go bhfuil píosa fada siúlta agam. Do bharúil an bhfuil tú ag dul thart i gciorcal le Sam? Ó jeepers, tá an fear bocht goite amú sa gcoill, Booley. Caithfidh muid rud eicínt a dhéanamh mar sin, tar liomsa. Ó, tar cúnamh dhom! Tá mé ag teacht! Ó, an bleachtaire Sam Sleán, amach as seo! Cabhraigh liom! Al Bóbó, an Peinguin Gorm, an bealach sin. Al Bóbó, in Óstán an Phenguin Gorm! Ar aghaidh liom! Ha ha! Ah, seo an áit ceart go leor. An deoch céanna. Bleachtaire, tá cúpla ceist agam ort. Gheobhaidh mé bás dhuit. Imigh leat agus abair go bhfuil Sam Sleán á iarraidh. Tá sé ag obair. An gceapann sibh go bhfuil mé ag breathnú ceart? Lig ort féin go tú bás san óstán. Anois, ab é tusa an ceannaire? Labhair go híseal nó cloisfidh siad muid. Dia dhíbh! Cad tá ar siúl agaibh? Táimse tar éis teacht chun pancógaí a fháil ó Booley Mamaí, ach ní fheicim thart í. Níl, níl sí anseo faoi láthair, ní thuigeann tú, Béar Mór. Sin é! Tuigim anois. Tá sibh ar fad gléasta suas. Ó, tá an Béar Mór tar éis teacht isteach! Ó, mo léan! Déanann sé praiseach de gach rud mar ní thuigeann sé an scéal. Caithfidh muid é a chur amach as an áit. Níl tusa gléasta suas, Booley Foghlaer. Ní oireann an fhéasóg dhuit, Booley Bád. Dia dhuit, Béar Mór! Tá Bullaí Mamaí ag fanacht leat ag an doras. Tá pláta mór pancóg aici. Bullaí Mamaí? Pancóga? Ach cá bhfuil Bullaí Mamaí? Freezeáil agus fan socair ansin. Bheadh sé go maith go d'inseofá dúinn anois díreach cá háit a bhfuil Al Bobo. Anois! Tá sé ag éirí feargach. Gheobhaidh sé amach nach bar ceart atá anseo ar chor ar bith. Goidé a dhéanfaidh muid, Bullaí? Caithfidh muid geit a bhaint as, sin a theastaíonns. Tá plean a'msa. Sam slán! Tá tú ag lorg Al Bobo. Tá mé anseo. Bobo, tá deireadh leat! Cá bhfad, Bullaí? Ó, tóg an bata! Tóg sin! Ach! Ah! Ú! Ó, cad chuige a bhfuil sibh gléasta mar sin? Iontach! Tá sé leigheasta! Iontach! Fair play dhuit! Inis domh goidé a tharla. Bhí muid gléasta suas le haghaidh cóisir. Agus cuireadh tusa tús leis an damhsa. Iontach! Ar aghaidh leis an gceol! Fear sneachta bán hata ar a cheann, sin é Bullaí ag imeacht leis síos. Éistigí anois agus féachaigí, seo scéal faoi Bullaí 'gus a chairde. Bullaí!